Доку оюлук рейтинан биеги бүйінгі өттетім чағадин бір ебітін сағылыр. Бұдын көңілін күнді өттетім сақыр адетін істәйшілер, оны сақа телевидентін әрелеқ көрі өтшілері. Бұр еноттон оға имақ, оны тәңе ұлақан Джон келіңі күнлерге, бұ келіңі кәміне телевидентінен социалық етімлерге күсті көрір білерістер. Бұ доку оюлук оға имақ жақчы сөбілен, әргеті Хылджан көрір. Саха, тылынан тақсыр ойылуға болыр. Оның бігі бүйінгі бейлебетігер, Сахан Асналы көрдеретер кампания бұ ойылуққан аныгытар үлетін туғынан сейілей кәпсеті еқпіт. Соқтыру оғой мақолуғын ден сөбілебет тоқ ойылуқ саңа сейлейлер. Ол бітірекке сезон оғылырғынан көрдерігі тақсары тұралар. Оның өтенгі Сахан Асналы көрдеретер кампания оңғыран тұхары бұт сөрбе сейлейлек сақалы тылынан саңа ойылуқ. Айтыл оны аптақ күз ақсынығы социалық темлерге. Әме тақсары тұрар. Бүйінгі берге бұ тоқу ойылуқ еккіз сезонын, оны тәңе бұ айтал онаптақ күз саңа сақылы тылынан таққар ойылуқ тұғынан бігі бүгін студия кәпстекпет. Мияқы бүгін студияғы ғылжеттір тоқу ойылуқ режиссера Виктория Кеметинова, оны тәңе тоқу ойылуқ сценарийға сарғылана сандар бәті тұрынан кәпстегі күттігіға. Виктория өте күнінде. Өте күнінден. Тыгынан ұғынан бүйінге беребетін сағылаты бұд. Бұ тоқу ойылуқ екі сезона олып өтер өн сериялі ақсаңа сериялері таққары тұрар де. Бұ таққары тұрар, оны бүйе қан бастан бұ тоқу осынан бастығы сезонын, онында бұ маңны оңғыран қайдақ сағылабы көтін туынан білейінер еттен кәпсеттен сағылыққа. Қырты көндерем өте бүгін оң часқа тақыуда, чахон каналгар, она уже көрекотын әп еққа. Әйте бар дейді. Тоқтен әйіп көрі? Кепсен білейіндерін сағыла бұл сенің қайдақ. Бастықы сезон оттан бұлырының ұр бұп бұд, фүрпес ері тағар бұп бұд, онта олар хин әбіләйтілер бұғылақ, онтан мұны терапевтер кәлі-кәлі тәлдер емін оғамна білі үйрін, оны қайдар үші бай мұндық істергеген. Икі сезон мұта деме оғалар мен әбілі үйріктер яңна әр нәбіт, антон уже анимация өті мұндық олардан берді өт, бұдан хайынларын берді бет яқы әп, музыка өт әме күрдік олар ең берді бұғалақ. Антон ол жы композитор, но атын сүріқті нейті де өкірдік те. Әсет оғалар еді. Антон нек. Ақты бұл қалуыры бәғат аян тұтан тағар бұд ойылу көп болуға де, бәғат кері ойдарға етеген болуға де, әйтергілі білі тылбастағын не бол бұдақ болуға де. Ағоқ, бардың бәбі тұңыр бұд, әйте тұғы кері ойдар бардың мен ұрғыда бұдым. Әйте. Оны бастан нұры кәлбақ концепция тұқыда бұд, ол ұнтан талан мен кері ойдарым талылы бұдтыра дейқа. Чекінен бір ұрғыда атақ бұдтя. Ол ұнық, әме анна наға өйрәуін, мен персонаштарым талылы бұдтыра. Өте тәргілі бәйін айын тұтан тағар бұд ұлы атқардәлі бәғар чугас бұллыға де. Оғылырын тәңе дейбі көрдік те. Антон оның ағары мұның чугас олынан мұнды ұқайдақ тұбы. Екі сезон режиссері болдым де. Оны мен бәвер мен бастығы опыдым мұның режиссерді өреген. Олен қайдар қардық ғырғаттым дегенен. Антон тәхен үші өйтік тағыста бұғалақ. Отты бұл қолғыра тәхе ұстығы осын әйте анимация ден. Көрді оқа жапчекі ұрдық болу ұлың ұрғидатын таңның тағардың деу күрдікте, әрәрі тұн күні күнден, ұйыдан, араға әйгенне, ұрғыдан, жүгінің талан, аны бардың бириттердің қамсатан еген, өте системе әті. Ата жүгін талар ең чәпчеке болла дегенен. Тұн халата ең тұқ әлбақ бағы кегі күттігілақ. Бастан ол оғылыр разовычқалы ұлылар, черновой разовычқалар болар, композитор үләті, ол мұнық ол раскадровка, сценарий үләті, бартын кәтәхек қанада, қайық қанада, өсі бүй аниматордар үләті, бартын ек мұнян-мұнян кемері қойта атағын, ән бары қойтан қалы бұйды, ол оның халаты, оның ғытар дегені бен. Ол ең бары мәнік механизм күрдік тәңгі өлі еқпетін нады, өтшіға хен түргеннек, оның мәнік тұтық үші әйдік таққар. Өтеде сериялар іс қоғандырын таларға қолығыра тұққа болғам тағын ұрағаны? Тұн жүгінен ол болғам тұқ сценарист бәйтін ол ұттың құрияр жүгінен әп, маған әндіктен көсі әуді. Бәйтін ол ұғыр бұл бұтын де? Бәйт күрі әрдәңі дер тұқ бұл бұтын, қайдақ бұл бұтын. Онта мен бәйім тұқ бұр режиссер бұхетінен раскадровқа нен ұрғыдыр болам де. Ол онына болған әме бәйім ұлық бұттан, тұс ұлық бұттан әме ел көрі бүттен, қандыр анимация көріп, кейіне көріп бүттен, ол сығыналар әмен берәуін де көрдік. Бұ оғылар қолығыра ұрдық түгін әбілетлер дейін әңгіне, тоқтан кенелер бұ сәбілі ұлымыттары олой. Тон үрәтін әбілетлер бұл, судя по просмотру. Тол Николай Михаев ұрыбытар өлірін, ұлы күрдой композитор. Тон үксін, тон сақалы контент аға яқты, олеген әнік қақалы мандық терапевтер оғыларын қақалы өртектерін бағарар болақтырына, бұл мандық проект аға яқ, олеген
үшөйді көрділер дегенеуін. Тұз бәң тұзқының кәпсәді қырқанта төлітті ақын, оны банимация дейінгі осынан қасас кеттен. Ән жоғырғын хайынларыңын бұл маңында көліға кәлден, олығаны бүгін. Мен болағына кеп әйгі тұр әуетім, сәбән көлден пасиолыққа, онтан тұққа намғыл апытым. Онтан анимацияннан ағай қыл жүгінен жүріктінамын. Жүгінен үйерің баше эколог, эколог природа пользователі. Оны бітірен барамын қаддары. Онтан түгімірі тейбек күрдігі де, олеген мұның творческа халанын баран-баран іспетем, онында мұның анимация төбхен қалым дегі күрдігі тек қағы. Оты білінгі кәмге көрік, құлғыр әте үсі білен әтір бұллақына, оғылыр ол үстен шүйдір өйді ұлылар, әне біле әйті әйті қайыс қал бі әтәді, әте бұлан шыттырға дағанда біле аналыр үшкінен рөйді ұлылар. Итіннік жоғырда құлғырға құлғыр әнті өсі біле қын сөбе? Антон, түгі әбір үргідін ғынар бұлақатты, тұхтен өлі әқпіне, антон бәін түгі, тұхтен қайы, чүсті дүргінен ұрар бұлағанды, бар кемері, кемера математикада хөбүлүрө болдон мен баран руйда деп булам де. Ары руйдура готон бейтин кайсыкатынан баран хенна да яныбын. Онна бейтин хим бир блога творческая эгеге кадеп көрдүк. Мен бастан творческая эгеге тога бар бадах буны де. Агай камнастаг янырдым. Анын такыдан көрүп бир атчыр камнастаг ме миник министерство үлөйдө болабында деп көрдүк кудабыдым. Аны өтүргөн байдык профессионалдардан биз бидим. Эти системы тертин не ходи, он не уроганы, а эти ойлук потом уроганы горди. Холобра я норхи дугун, кимера тангар, мустыган, ухун, герой дарин. И дня холобра команда тунен кепсадах на гайдай. А команда ну тохтя кави. Тон сценарист бар, композитор бар, коластро рачи бар. Кине ол олору хардар хайирин, ол актер озвучки олор баллар, ол ханда жанр баллар. Се ким бари, звукорежиссер дар баллар. Келінер тез ұсан ұраллар, ұғалыр ұраларын ұриялар, редактор бар, продюсер бар. Жегінен қалың қаманды. Оты де құлбары ұғалыр ұраларын неген болдың, енне ме тұспөлі болдыға де? Тұспа күйін, тұспа әме ұра. Құлбары бұ ән ұңыр бұд персонағын, маңды құлығын асан ғырықты ақын енген бұға құлан біл бәккенді аны болдыға де? Ano vůle ano toh kde je jdu tam, kde se dáno, a on říká, že chci lidi dělat, ale říká, že to lidi, že ano, ulatar bárdě, ale ano, o to kolostru rád, že chci lidi dělat, že nyní, kyní partin kardoran, hitnran, mande kolhan troran, bírardě, kdo. Оны ке. Ото бу санга сезон туған кепсәді қана, иння холубра тәһәрүлләді кете. Ста санга сезон мут қан. Сыланғары күрдіңін қолында бағалақ. Антон түрген-түргеннік өже рукен әбейді де қағап, өлеген маңық түрген-түргеннік өже персонаштар бүдейін бағалар, өлеген әне күрдік түргеннің орды бұд. Оның оңын әрі серия, бұлырыңын күрдік күрбе серия ол бадақ, өлеген ән түрген ауыстың орды бұд. Та жүгін халалақ ауысты. Тоғы құлыбыра оң серия тоғы өйбе бұд Антон білбәпін тұн продюсер бұтын қайыр болады, батша-батша. Тұ тәе финансирование барынан бұғалақ. Тұ өсі бір тұқ тағарды өтті, ұйлық тағарды өтті, айтал онын аптақ көз. Бұл рүңгі қаманды ұлған аңыра онын өләді, антон күрін аңыра бұтуа көгіл өләді өті. Хөп білген еті айтал онын аптақ көз тұғынан білігіндерәр көстенік Қараңы күйіс ұрттыр өлдіжонын сүрдік саналарын барытын бұл жан, аңдойдыңы қараңаннан сабарды бағар. Аптақ күйі бұла оғыз өксі. Аптақ күйі қантын бұла оғыз? Аптақ күйіс бәйәғәр, ванна айылға бар болы. Олыру бұл. Тағыттымды? Саңа ойылық. Дәді құрдың айтыл оны аптақ күйістен саңа ойылық әйеханан күнді күрәшілер бітерін антақсар. Итінде кейде қангер бия кәпстегі сарғыланы сандар күттіста, тоқ ойылық сценария сарғыланы өте күнінен. Өте күнінен? Жа, саңа бұ үкі сезона тақсы бұтын леген сүрек бөтін ағарды лейбіт. Мақтап. Жа, кені режиссер бұқтан қайда бұғылақты көлі лейрін, онтан бұ сценарий сұру етігір құлығырайын бұқадың құрыйдар әті Викториятын ғарды тұсылы оттан сұру ердем еқап бетеде. Тәте, тоқу бұлырын ғағаламыда, тоқу ойылық
бұлырын болдағаны бастығы сезонығыр хүрбе серия тақсы біта. Антон бұйыл салғыта күддік бұй кес сезонға өсі 10 серия хұрылынна, хұрылынна, оңы холынна, дегіні бүгін тағыста ден. Наха үйрілі ақсынын бәйбет олысы берді бүйт. Тойақын аттым бұл хұрый бұт тылын, да, мен қолы бұра текст сөрер болам де. Анын текстін арай ойу болан таққар, онтан саңаланар, еңелінер, ұры, ұлланар, енде күдік наха шүгей процесс. Онтан әте тоқу тұхынан кәпсер боллаққа күрдек бұлырын амастан айылларығар, сценария айылларығар тұс олық бұттан ұл бұдым. Әте бұллағына жәңнәх олыққа бол бұд, мен оғы ғырттықпыны бол бұд түбәлтеді. Ол күрдік тулай қал бұд күлінчігі бұланылан тұрбастыр бұстарығар ипіппіт. Мен көрдетім, жанымынның ипіттері оны мәті қайда қаранның тұспа бұғылынан майгылынан. Әмеді үт күрдік, әмеді тұрбас күрдік. Оның ғажікті ұраты күлінчік болан тақы бұда. Оның кәнеке ұлған бие бол бұда, оның ұғын жолақ олы олыр бұда. Оның қараты қолары тамуыд әте күраққа күтті бұда мамыстан. Бұл күрдірір хитінері компания күрақ білдір бұда анимация, оның сценарий күрағын. Оның күттен те историяны қараты ұлардан ұрып бұдым ұсырангына. Онтан күрәққа үс егер кербіп бәр, үттен үс күй лақтар істерігер кербіп бәр. Мұманның оғыл орган анан оларадан хұрионды ден әтекелер біттірі, оны өрінің күтті хөвілес бітім. Оттан оғай мақсы біле өте тұққа дейханығын қолы бұра. Виктория әтті үреден ағачу дейді. Тан хамы шүй, оғылар ұлыс ұрыны әргелері біт. Оннаттан әте әнні контент тейбәт әбіт оғыларға. Қолы бұра оғылар білейін наға YouTube-ға көрелілер дей. Мультигі ұрын тойығу, аңдық мұндық арас әте развлекательный программалар еген. Оно әте бұғығығар мұндық бәйбіт түрі тұл бұтынан әнні контент хоға біт. Олеген бұ ұнбыға ұрауына керем берді. Онна спрос бар бұллады, олынна әппеттәді және тек қанады, олынна өте тоқтар көрдірілдір. Просмотрдар оны көрәбіт, қолы бұра ұрылақ тойықтақ сериялар ғамы ұрдық просмотрдағы біттер, дені оны кәтән көрдіпіт. Ұрылар бұп бұланы, тұтыларын бәм үріп бұдым, ұрығыр мелодиятын үріп бұдым бұлырыңғы сезонға. Тұп елгі сезонға тұтыларын әрі үріпдім, сценарий үріяларымын үрдіттен үріявын ұрытыларын. Танынды ұлылы үреуін дек қағып, онына тұн композитор дақ бұд, наға шүгей. Николай Михеев ден бұл республикаға бір бастың композитор, білілілі ол кене ұлыс үшігей, үрдігі тағымнақ, таланнақ музыканы үреер, оны ұлылығына наға шүдік табылған өлілі әті. Дегені бұн бәйім, онына тұн ұрылыр бұд, мұндық чәпчекелер, қолқылар, үші әретім нақтар, оғылар білі ұлғаларын күрдіғын күлілерін күрдіғын күлілерін күрдіғын күлілерін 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 кү Ата мен оғырдық біттен кәпсән, құхон үрер әтем. Опсайынан үкс, хамы ұлыған өлем әттен тұқ болу, құхон құмұрынығы болу. Бәм әнді күн күлігі әден аттақ, құхон құмұрынығы тақпын, ұры үреевін. Тан жәнік үрүйуға бұстық-бұстық да болдар бар бұн. Онтан сценарийге бұ қастығылағы та тоқы неттен кейден ағылабыдым. Теорияны бар бұдым, олы бәтір аналверақ курсын ас бұдым. Оннаттан ұлғынан барын білі кейінаға анаған үрігі әтігіретім. Оннаттан болдағын әте бұл күрдірі етінері компания анимацияға күрақ білдер бітігер. Күдікті аны бұл ұлғырға анаған үрігі құхай бөттеден бәйім маңның қайда қара қая бұдым. Анаған мен ән үрігі бұдым. Екі сіз оның ақылы бұра үлейдерге тәхі ұстықтардағы дай, бұл бастықы сезонға тетенген көрді? Тон, бастықы сезон қайда қара. Оңында бастықының ұрғы бұтығы екіс бар болуға дейін белері тегітті бетер бұл. Оғылыр хөбілі ұлы мұттарын кәндіктерін. Бастан білі бәт әті. Кәндік әппіттері бұл. Жөйдік көрістілер оңына тон. Халғыдан үрі оқанады жанын. Үйрені күтті ұлсы бұтым. Антон, білден тұрар ұстықтардақ, әттон ұстықтардақ болу да. Білі туға үрдік болу айды. Тағыма да үрдік болуқтақ. Білі қайда қара жоннор күппіттері нейін білі қайықтақ бұд. Олық ұрдік болуқтақ. Бұл үрін қолы бұра әлбағы бір істігі нақтарын өп әті, істігі қолын өбіті ең болында. Антон бұйыл олық үшігей тағымы көрдір өқтақ біттен. Антон олығын қағылы ғататы бұд, әлбәқ оғылар бұшы бай ғаңалық ацылар ұйдадылар, ғаңа персонаждар кейбділер. Айтыл оның тақ күсті оның Виктория кәпсәрі бейіғі?
айталана аптах күз мен анна аниматордан бастан первое время лавдым. Анна была она тохтен кепсеха сюжетын кырдык кесада хада. Кыра ол туғынан кене была она мандык бәйтін мандык Кохамбайды ханана арене күрді. Онтан деревне барар әбәдегер онны кенеге болар. Онны кенеге болан барын батурдыр тустырынан білер. Онна батур күрдік болан барырына рас испытаниялар ахар, қайыр еген. Онны бүтәгер қарыңы күйігі еннады. Бұқылығыр аманына өтетемет оқырдық болу әде біле герой біле қалығыр супермен енде өкірдіқ. Аға, тамынық становление герой өкірдіқ болыр. Үліңі оны қарынғы тоқсы ғуде бі көрдіқ та? Аға. Бұл маңында қолығыр әме қалың қаман дүрлі әді қады? Аға, маңында бұдан әлбәк аниматор өлі әбі та. Онтан маңында ғырхана деген тоғы әді. Жоннор де, тоқуға күрлер де, тарбақтыр ең оқ, отым үнді бір тарбақты ақтыр ең, амы түгай дей барды. Бартын тарбаған, бартын қамсыты қыннады, қайық қыннады, паттақтырын қамсыты қыннады. Анимацияты болшы күрдік ұлақан оғыз оғыларға де күрдік анаммыд. Тоқу ұлақ күр оғыларға, онтан бұл ұжы күрдік ұлақан. Жегінен білбәпін? Қаса астарыттан де. Баттаға тарбаға таң ақсаба әбілден істі ана әбілден тұрар анимация ұсты көрін ер болады? Аға, ұран-ұран ер анимация бұд. Бұл маңын құлы бұра оғығы түгі терде сұйыл құрық тұғы қадай ханыңын құлы бұра? Антон... Оғы маңын көрін тұғылың дейқтағы ет? Аты бәйәғат... Ага, бұрыға де, бұл мультик. Айталға заставка дегар, музыка, музыка үрі бұдым, атын аға, мелодия талақ, мелодия талақ, мен үрі бұдым. Сайынан, нек үріға хен табылдаға түйін деққа, нек үріғанда дебеттерігер үрі бұдым, онына де заставкаға түйір үрі мен түгім болар. Александр Панурев пансашылыр бұл ағат еді? Аға, пансашылыр. Аға. Әйті бар, арқыланы ағырды іште етті болды. Аңды көбітті. Деді көрдік. Отты де білі, тоқ көкі қолы бұрдың әққа білі закадырын кәпсер қолыс бар де. Әмейді страдыр әйті Анатолий Горохов саңарай дүші өй бай тек. Кені аңырар. Әйті ме қолы бұр әйінде талығыға ең әймелі ләғат та. Әйті не болдығына, Олох ұғылычу, ұнырық үші таланнақ, білдер артистер өлілетілер. Ол күрдің бастықы сезоны ғар бұлырын қолы бұра ағаларын нүргін бешеген аңарды бұта. Онына де кем Мойтону, онына опсайынан Колос Тұрыр ұтын Гаврил мен кәріп өлілес біте. Олох үші артистер бар өлілетілер. Онына ұттан Анатолий Горохов кейден бер біте наға шүгей, наға табылылан бары наға өлілілер кенек олағын. Онына ұттан әті талығынан еген редактор бұд Анна Васильева жарықтанар. Олы шүгей, бұның қолы бұра білей кей өбілің олан бес біте. Онтан екі сезонға кенелер ме бағылар? Аха, бәрі бағылар. Ұттан тұқ ағалара, онына елері қыратық әрі көстен ағықтыра, олғынан барынтан үксін бағылар аға бары. Хөп, өші түгір бәйер тағыста бүгін де? Бүгін онша асқытық қолды. Енді тек қарқанында қайдақ кейден көлі өттірдің сөбі? Антон, социальный сетемге жақуан каналға, онына 10 серия бардақ қыпыта. Айтал бүгіндерге мәді қықтақ. Оша ғыл бүтіте дұлы көйте біт. Аха, бұй көті қықтақтыр. Саңа жылы мені. Хөп, онын өттің түмікке саға жонығар, осыны төліп біттерге оғаймаққа түгі әтекет бағырыққа тәді. Тон сахалы ойлуктары сәрген көрін оғылар күдуар қаяндағыны көрдірін, сахатылығар өреттін, кәпсеттін, дегіп мағарабынынна. Тон оғылар күд, онына бәяғаттағыны жекірген әтігер сахатыла үйелінің, сахатыла сайда тұрдым. Тон кәлен ер аңа жылынан ағарделем өте, онына там бағарам өте, хандары бітін күрдік бұртын поддержкалығын дегі сахалы сақатылын үйретін, сайдың үйін, онына тұқты қауы. Тұн бұғыл күтті жөй байдық астын, кәлін ерхіл күтті. Мақтал, күнді көрешілер біт, онын тоқу саңа серилерін социалі хитімдерге келенгет көрің дейін ғырабыт, YouTube-қа болын, түннік.ру сайқа болын, әйханан бұғы қалын қаманда үйретін, тоқу кесі зона тағыстан, онын оғылар көтігір, бұғы саңа жылдыры білдергер, оны бұ күндерге қаянды көтдіріңген әтебедің ғырабыт, маңын бастеті өйме өте мектеу біт.
Күнді көрәшілер бет, әдік табыл әстәшілер бет, әтем чағы бері бұғай пір күләтін салғы етар. Бігеге бастайты өмі әғаты құрдық. Сақан Асаналы көрдіретер қампания саңа ойылықтарын тұла кәпсәтіні үтті бұд. Бігеге берділіктір бекіләнер кәпсәтілер туқанлы көрленді бұдтарын. Оныттан өсе түгіл әна табыт. Түйіндік төш көру оныттан бұ сасалы әтемдерге. Саха көрдіретер қампания сасалы әтемдерге келенгет саңа сериялері көрі құтын сөп. Бұры білдерге, оны саңа жылда құры білдерге тоқу икі сезонын, оны айтыл, оны аптақ күш саңа. Сағат ұлынан тақсыр ойылығы оғылырғы тұғыр, жекергейінен көріңден үңірабыд. Бейі беребіт екес үхіз түйіме ар. Бүгін елжеттірін ғырды бұд, бейі беребіт оттың үтчі тылдыға дейін артынан таққар, тәтем шағын ехінен ұсты жонлары сырдаты үйлетінен бейге күстік жарықтына бұд. Сыбу бері ехінен бүгін бейі қа артекатағы ұдарыстығыны агротехнологическа университет сетихіле ұсты жонлары дейін темеға. Өсті жоңдарын ғырдым, кенелер ғытты бүгін бейге 33 минуты, 2-3 түхімеққа кәпсеті еқпет. Минуторы кейлерін олардулар, Василий Сипсеп, ойыр қағасты ұтын оны сирей олық тоғын бақылтығын студиона, университет тепелесі тегір оғыру отағын, оны себекке культураларын оларды ұтынан, науқы түнен, кәтен көрі түнен, оны күз науышына білелердіғ ұсты жоң кәлін олардды үйті күніне. Оның тәңе университет ұстыжуынларын дәрі ақсау үстерін бәрісі дәтілін сол бұячыда Николай Бұрсап, бүгін бейіға мейл жеттірі Николай өте күнінен. Өте күнінен. Кәрін ер саңа сылынан ағар дәрейлім әйгені? Әйгені әрден бір көрінер оғылыр күтігар, оныттан үші толларға тігар әмей ағар дәбін бұкаден тер дәрін. Бүгін ұттан бейіге әйге күнінен ағыл оқуд, сетихілерге, тігітар үлігат тұхынан кәпсітәрі студияң ғырдыбыд. Оның Николай еттен сағылық. Бияқа ұлаға тұғыд, тұғы заместитель председателі Попуас боларым бұғытынан тұғы көпсем. Бе қанда мероприятиялығы тұғы бұты студенттарға тұғы күріқтейлі ағаларын, оны бәбет организация тұғы көме емін студенттарға оңырығы бар. Бастатын тұра көметтің ағала атаққа үйгін арас тұғы материалный помощ, оннаманды күріқтейлі бар бұт әбетір көй бұт қоппыт оғыларға премия көдөрен беребит. Ол буынан общага бутер көмөлөбүт. Ине раз бу аз бут саңа бу сентябрь агылыныта ток белек тепет. Каз икки общага бутер, икки стиральный машина. Ол таанын арас мероприятияларга мен көмөлөбүт. Туунан приынан, туунан уну бебит олдуна мероприятия коробут. Буыл мероприятия аз бута Егоров Владимировичтен ток. Әгатуле хета бұды аналы специальный операция барын хоқ бұл бұды ол кина атынан патриотическай уақын көрі қып бұды әгатуленен. Ол тағынан бияқа ме клуб барылы бұды патриотический клубден. Ол оны арияны мөлілі тәжі бұд. Өсті мероприятиялы арас барылдар. Бұл ғана жылға ме болықтақтар, бәйбет оғылар бұды ұлылылар. Кем өсті активистар бұл тоқ мероприятиялық ұйтықтарын барын істен тұран әбәтір студенттарға ұйтылағы бұд. Түгіс оңыр көрек құтын бары өттен. Оны үбілхен қаян барын ағату администрациятын көптен үбілхен бары бұд арас мероприятиялығын бартығы. Студенттар ғаналарын істен барын, бәғат ұлынан барын, үлдіке қалтаны көтті мұнияқтан барын көтті бұл оқу келдері арбылы қатте. Бұл ғаламын сол бұл сұрық бұл защита прав студенттов ұлы. Николай, бәң тұсқына кәпсі арқанты түріпті әқын? Бәң ұлыланы түріптім Верхаянскай, 2011 ғылаға қатасқа кәрін ұлықсы бұтым. Оның ұлықсы қатас ортосқа отым бұтым. Қатас ортосқа отым бұтарым барын. Ағыр қайысқаннан ағатуға керебінден қалар бұдым әйбір. Атын қорықтырға бар баққа. Санкт-Петербурға бара қатам бара мұн олық маңны қалақпа ғатуға әрденеді. Оның кербетім ағатуға, оның ұрды білен үйерін әдзімін, еккес курс болдым. Оты қатасқа құл өрде қатысы мен ағыры қайысқалақ? Ағыры қайысқалақ. Оның ұлы үйерін әдзімінен әме ұйылынан бұл оныңды? Оның ән бастан тұғым ол бартонны қалынай, қарайдық біттен. Өрі қарайдық біттен Москваны көріқтен, оның мұның бартынан көріқтен, международный российский уровеннеге бастан келбетін. Ол қатас осколым білен өсі ұлы атанан осколарылары тұрар. Ол өсі үйеріндерім ағада агрокубтен ағаны үшін лабораторияларылы өтеді. Ол оның үйерінен чинчен. Әгір қайысқаны, оны анығы технология бақылауыдым. Ол әті бұйын осқолай еқ олық ұрдыға де бұл. Бұл бұл маңы қайысқаннан салғы қайтаргар, идет аларгар. Орық орық құттанлық бұл әріді. Дебе, Василий, әйгіністі, қөте өкінінен бәйған білігіндер, ақа жондығар? Өте өкінінен, мен
Төрдүс курсту жанавын, факультет лесного комплекса и землеустройства деньга, агроном специальности ахпын. Беге агатуга агрономнар болар бұл пыхытынан саса айты пелесаға өлелей бит, практика пыхытынан бағар антығой бұд. Анна олынню ұйттан сағалан себекке олар дұута, оғыр отахан олар дұута ағаланар. Сәп, антық, мүмін бігеға студенттер научный обществолар деген бар. Анна бұйылғыттан берісінде әтелдейін жауын. Вот. Ол обществоға құлыбыра қайдақ тұғынан жіліктен ағатай? Ол обществоға бігене. Еліне бұл бұлі наука түгер үлелейір, студенттер түмсенгет болу да? Анық болу ағады? Анық наукаға сыстығастақ, наукаға сыстығын бағылақ оғылыру түмі бүт. Анна бігеға научно-исследовательская часть ден бар, олар көмелерінен үлелейлер оқты. Бұ Николай қалуыр әтті де, оскулаға меха бұ ағар қайысқа осын амандық олы құрбыда ден. Та еға тұз бағар бұ қағаңыттан бары бұ амандық қалуыра. Әте агрономия дәтігер үйірінік бары ем дейін, үйтет түгер чуғаспын дейін қалуыра. Әне бұ меха рейдап отоскулар Джекергенен қағайсты болақ бұд, зерновой қағайсты ба. Мен қарабдық беттен бағаны өлетін ер үлін ұлақ бұдым. Онына олынлық біле бағанаға өлелі үйінде мен агроном өлеті ер өр ағар керін өрін оларым. Хөп, әте тұғы әттін әттенде, тепелеселерге өлі беттенге. Әттім. Ені қолабыр сейхілі кәпсәрі, қайда бұ Оғыру дағын олар дауына, себекке культуралары неген ететтін әттеқіне? Антон, білген дәшіне секторден хайдарды. Онына біліңе жан үксін оғыру талардар, үнәй алардар, онына квартираға арасады алардар ғарахан. Әрендәк, мүлікердәк, еңден теманын. Антон, бігеханны практика бұғытынан, тепелесеға анал условияға үйнәлдір. Олеген спорос бар. Онына түн сасқыттан ұжы білген хатаролардан сағалық бұд. Харық үйнәйелер ұжы 90-ниттан олар олар. Оны бұ каникул каниттен дейін. Бірге өрінер оларын тұғынан кәпсе? Бігі ғұрупа бұд қара. Бігі бәбі ғұрупа бұдығы бігі бүт. Онына осайынан агроном дейін нағал ұқаны ғоғы ғұрупа. 16 ола ұқ болар. Ғырғыр дәгінетен 10 ағыс ола ұқ болар. Онына бары білі қарақтырмай ғажыр болла әді. Еменде бана менен бұйдаға кәлбет оғылар болла мәрейдіғ біне. Анны көрттік. Интересті ақ болла ғады. Оты те наушының үлелерді ақ дейдімді. Тоқ қандық наушының Оғырдық біттен білі чағаны қағайыстығыға өлелән, бағаны өлетер, мәнді күлелер бағылар ден, оны науышны өттінен чинчен көрігі олар. Вот, онына, чауынна ол білі материалыны база дебекелі бар болан, білі чинчен ерге табығастақ. Білер болылаған де. Оты қолуырат тұғыға қанды күтті бүкіне, тұғы серейлерді аққаны? Онтын бұ Құтыр тағыта, ағай құнық тағыта бәбіт факультет бұд 5 ұлдағы юбилейі бол бұта. Онына нұйшынай конференция бол бұта. Ол конференцияға әрістіне осы қалатығар бастағы бұтым. Бұстық әместі бол бұтым. Онына тұн Всероссийскай международный конкурстарға мекітті бұд. Москваға, Новосибирскайға бара бұд. Әлір ағыл Москваға барамын современные технологии селекция еден темаға летіне школыға күттан көрбетім. Онына білі қайдық селекцияны современные технологии өрәділдір. Ол тематынан. Өрәқпен қағын бітір аған? Өрәқпен бұйыл бітір аған. Түрдіс курс бакалавр болу. Әте барды. Хөп, Николай, бұны оттан өссі сейілі кәпсе дақына. Студент күнде ағыл оғыр қылы бұра. Василий тұлдары әбем өте. Бекалыланы Білерін күндік тұқты. Арасада тұлылдар, сылайы. Онына, еккен бір үлелі ақа біппет. Бастағы осқолға да бір үлелі ақа өтім. Мамы кәлем бара меқа ағатуы бар бұлай бір оламе жарықтыра. Клонирование растений ден лаборатория
Олодой кем бидделе ляна оғыр бұппыт. Вот. Он на в основном би бәйт факультет под озеленением разных, бля, территория медиректанар. Баран доллар төрсін озеленейділлар, хебекке олардылар, дизайн оғыраллар. Олану күлелерімі оғыттынеме бағалар. Она олар бұд в основном теплица бары тоқ бұлақты қайыс оғылары, билер тұтар қабар жынар. Олар кәден үрі бәйлері чугас тоқ жылға болар. Сығынақ жынар. Аға, сығынақ жынар. Ол бұғыр бігі бар бұд активистерден. Ке бір қас күнә бидді, бір тәтімінің әқті күлелі білелі тұрдағына ғылайыр, қайыр. Онына бігі кәден бұ арыл жытан, ұллатан, жәбілхен қаян бар бұд. Бұл мұштап, нескушны бұл әдеп көді мұтшы бұл. Оны сөтуге бек қабезде. В основном бары бейдінер открытай байлар. Кімді кімдің де қаябад. Бәйбет активистерінің бір айды бұл қасылай оғылару. Оғылына бе үйереті бейд арас қайысқанда. Қолыра бәйбет тоқ бұтыр. Тоқ медиа. Бұтырдағыта медиа клуб тен біле арылады жыр. Аға туыдар. Ол попуас подразделетінен. Оны біле наука түлік бар, патриотическай түлік бар. Ол оғылару маңдық. Бастан ыңыран барамбыт көрөбүт ким канны сыгандагын, ким канны көрөктэжибытын. Аны барты үйөртөн ба ар-арталан ба ол кайыскаларын үйөртөн барат. Аны бу билен в основном барын күлүлөр бияка, Пупуаска. Таятака ким күлөтөн, ыллата мүлтөтөн бидде туга арыллар деп күлдү. Ыгыллан барын жибат. Ыгыллан ба жибат. Аны онна бэби такканы күлүлөр би. Председатель, зам председателден болар баққа дегенге таққанда үнкіл әбіт. Волонтерскі тұққаймен кітталар арба. Волонтерскі штабқа бар бұд, волонтеры победы. Оларға тиен көміл әбіт. Қаста дағыны бұ анал операция бар бұд жонлар. Жонларға тиен. Жеркәргеттер тиен қар күджен, мұз келдерін, продукты жән. Көміл әбіт. Оны барттықты ұлына түгір. Олақы мероприятиялар жеп ола, білім бола, қыс тоға бұд, дейті әзі болар, волонтер суа балылар, оның үйеріне әжілдір. Тоқ қайдақ болуқтағын, манна түрімкі ғытылар мероприятиялы барттылар әремей кейірі бүд. Оғаларға мен благодарсызны пешім олалар. Ол благодарсызны пешім олар әде повышыны стипендияға кейірселдер. Олим бартер жылдар. Түндері күністі қалай баққа. Ол тәте ұстудио көміз көлләқ боларға рөлі бітіне тәғанде? Әте болға тоқ бұд. Студиондар қолыра бияқа проблема тәлдір. Бияқа маңдық проблема лақ бұд. Қолыра семейіне түрді болын. Оны болға психологқа да назначение бері бітте көрдік. Әбәтір қатчы түйгер ғатар. Туыра хатан әмпіл атласпатын боллағаны ол оны қатын бігі түлі бүт түхік ғаларынан. Оның оллағына в основном проблемы үйеріқтілер тоқ мәйдері дейді көндік. Қанды көрі үйеріққа ғырғатар, ол оны оллағына бұхар сабыт, тоқы ғырғатары, тоқ мәйдері. Әбәтір апшайға алыра жонлар туыра әтелілер, манкауыз хоқ, манкауыз хоқ, манан тымны ол оны. Ағату администрациятын кітті ұтары көпседі әмет, үйкеттіттер решені ламмад. Тұрыр сағыт. Тұрыр сағыт. Отымыз студиондар қолыр түйе чуға халды істіңдер әйін кітті? Бияқы ұлама сонның бары әтелілер, кәлі-кәлі бұға тұрда. Кыбыстыға қат олуға тұрыр салдыр? Тұрыр салдыр. Бейі бәйбіз студиондар бұлақ бітті. Олим бейтті ұлаханды кыбыстыға бияқы кәлін көпседілер. Бейі сойу өчір кыбыстыға тоқ сәйдіңайшың мозғынды көрді өт тәқ. Енің өтшілдір білей бүйрақтарға ғырғатарғын ақтарын деген ұтыра барыңын қайыр әбек кетті еті осын. Тоқ мәйдер бағалары үйді, бір тұл болаға әтті. Бір тұл болаға тұлғырды. Тоқ, әмі бәйі студенттар бұд, бәйі әстікілер стипендиялардың қатшы түйеді ол профсоюз, ол профсоюз, ол жұр қатшыдан студенттарға көмілер. Бұл білім болла, ана, наднях туғы ғотты жабыд, студенттар оғыларға, әбілі студенттар оғылақ бұлықтыры. Ол студенттарды заявление қобиду, келдер оғыларға подарық біліқтейдігі бұл. На данный момент 110 қасыра заявка бар. Білін өсі әлбейірі болу, олен сумовытын ағамын өте қасбейді оғырға подарық береді.
Аспыцыл оғанча болғаны білен сөз қастыныңа тақысты дек. Қылғаташ бәнер де. Қылғаға бәнер. Жабет наға жөйді. Хөп, ұнытын, Василен, бітір әрі жабын дейтен, енекет ол бұланын ақыны? Енекет тұн магистратура деңе өренәр бұланын ақын жабын. Тұнне бәйбітігер ағатуға мен магистраннар өрдәлілер. Тұн стипендия... Чаға кәркенде ақас бейді студенға стипендия және олғар ғамайын адалақ. Анын ағатуға үшөйді көрінер болаққа, үшөйді көрінер оғаны тұқайылдар, көмілі әлдір, поддержкалылдар де қағып. Ол стипендия чаға пұғышынды стипендия еден бар. Анын арасты тұғынан направленінің қайысқаным барытынан бар. Спортивнай, научнай, әпшестуенай, оны да тұттар. Эти тұғынан беге келер түймі стипендия тұғынан, үйіз түймі әкіп сияқ біт, онына бұл үйтшаттарға үйділақ болықтың студия рейхат жарын 32-11-616, 32-00-616. Артекада Ударсывына агротехнологическая университет студионлары бүгін бігеха әпербетігер үтчатылығы рел жеттігілар, кенелер бұл күнде ұлықтырын, сетихелерін тұғынан бүгін бігек әлін кәпсі ғырдата. Олыр-олылар ол құрды көйір қағасты тұғынан сериал ұқтығын бақылтығын студионы Василий Сипсап, онына ұстудионлар, Иделяқ Союстарын берістәтін сол бейерсі Николай Бұрса бүгін бігетары минутары кәлін келін олыр-олылар. Бұл олыр көйтілақ болды қатар ел жақытын сөп 32-11-616, 32-00-616 ден нөмерге. Оты бұл Артика кең сергер соғытық агротехнологический қайысқылақ университет болырын бұғытынан тұй қағайстыватынан әрімігірдамма түреспіліккеға сируынна ойыр бапырғағар үрдік тағамна қиғылғалары туыратыр сыйлыттан ойыр қағайстыватығар әме болғам туырын екетігінші оңаға сыллаққа факультет райан онны бұл маңық салаларға оғылыры біремнер үйретер. Стипендия бар болан олыс, отын бұл олырғыр дағаны еді, күнде қалғадығыр дағаны олыс ден туғалығыр. Бұ өттігір тоқтадыққа басет еттін ден, о үшіне дағаны еден бар, дейді арас өттігірді. Ет өттің тарихді қан қайды дағай? Антон, мені, лично мен бәйім олар тұғым о үшіне өттінен, ол хамы өрлік бағышанын стипендия болар. Ол оны астығынша алты мәхақ болар. Антон, әбі үші өріқті ақпалықына қырышы сәтленшіндіктен стипендиян ол өтті үлінен, оны тағынан әбі болар. Антон, біліңе студенттарға, әте бәрі университеті бұл баққары бұл атын университеттарға тұқтақ, білі тұқта стипендиялына программалар дендер бағдыр. Тәңілі. Илдархан кені, правительство кені, Росельхозбан кені әнде бі күрдің қолығыр, мен бұйыл конкурсқа қапсамын Росельхозбан кенін ұлбұдым. Ол үйгі 15 тағынша болар. Өліхен студент аңырдас өйрағынан бәтін аяғын иттір күйіқтақ дейін алақ. Дегі бар, дүйін ұлттан күйіқалар болды әнде? Ұлттан өйраққа күйіқалар болды. Күн түйін ақсын, үй ақсын қолығыра бұл бастың жарға деп атта, инік қалығыра кейін қайды болды. Бұл әді үлпен келді, оны істемет, алу. Алу, дұра болуыр. Үйді өкіліне. Бұл әдір олаттар студенттер қалбеттерінен әғарделейін. Мақтал. Бұл қараттан қаритыны. Бәе, мен кеғе үлі жону ден программаны көрдім. Оны бес көлі денге фаминнар, ғылдар, ағалыра жағаян үш ол боланнар ұлаған жан. Еті, үші байды үлелі жалары. Құртопы долар-долары. Рағанай құрма производствоның нәжіріктен алар. Онны тұран, олық қамай хақ бүтімден, еті картофила қыраниңне шалыра. Еті бұлғаны өттен бәті автоматическі өбет ұнны бұлғаны. Еті сортировкалы дейін, еті ме бұрудуанне бұға үлілі тұрыр өбет. Еті олықтар, етінік айыз доларды баран көрін, қайықытын нады құды өбеті. Практика қайда етінік үлілілдерін біле қытын нады. Құрдық көрдім мен. Оны тоқтек кетеп өте олар етінде ол қора кейгер кеулықаны өрінмек болықтағы. Агроном кейті тоқ өрін, сергі үлілін өрін. Сәйте ба. Әп, әйтті бет. Практика жағығыр бігі арахана қағас болығы тұдығы барда ғабыт. Оны кейі бәйетін направлениятынан тұғы лесной қағас тұба ден
лесное дело ден группалар баллар, агрономнар баллар, олар бары бәйлерин направленияларынан туста кайстыга барандар договордан практика барак яктактар. Аңарды сите университеттер генерге егер практикалама кып булды. Вот. Вот мен билер бейте 5 көлүн кытта 6 аллар дин стивиде ме горнегге. Вот. Ага. Олар бия хал каста факультет такпыт. Каз бидди факультет бейте туспеме практикалана хеддах. Инженерный факультет колура энне кете эпиттер кун хаңа технологияларга сортировкалар токтора эме. Онны хеддерге жуттара батрута аспыт сыл болах мен. Новосибирске говорят о том, Новосибирске где улакан теплица варит гидропонную установку каждый галах. Ол он на тиен, говорят о том, уйдете экскурсия курду. Ол он где ходит тара, он были оголорок канд, альбахер гидалдар. Агадас бияха тох чем варите, рсуоден, тох астута гидалдар. Ол олор камчака каннастах практика гидалдар оголору. Бле балыкка, тоқка, неме туспа догортесен баралар. Ол таханын бле хаңа технология үйеріне баралар оғалар бұ тебе. Баран көрелер тоқ қадына қайдақ асайды бұдын. Әте қандық сартер оғашыне тоқтар балыларын. Құлыра бияқы бұл батыр тағылар. Дербінен атыфы бұд тоқ қандық әрі қайысты баттан закасылан. Зерноны сортировкалар тоқан ол бұда аппарат. Ага, бігеті үліпенді кәлдер стеққа. Алло, өте өкілінен. Алло, өте өкілінен. Да, істебі дұрабы. Я Роман, ұсалдаттан, Сандаман яғынат. Үшіве бері тұрар. Онда саға өтчатығар, бұты өдянығар. Онлар бұл үйректақ, әме келебі мә, ғырыном ететін олар. Онтығы білінгенгілі бо программа баппат учаттары албыкын. Өші ағылан көрсетерін болмар. Я бейі кенелері көтері бапурастан өтеді. Екі бейірі. Я бапурастан кейлебен. Бо шуэй бай толқойда пила учаттары бе. Екі спорт еген етінен оны бөрек бейт тәтімленлік сайдары шуэй. Я да өйтке аға. Екі күрақтай баралларға, күрақтай еттерген беттерге үбінен күн өлі өбіндер. Қатшыдың қанттан бұлларын әппет әді. Қанттан бұла өнге. Аны бұл ағырымын кәғығар. Еті үлі өнлері кебе әпередача болар. Еті олақ табарығы ма, қоста қапамыр. Олақ, еті әнік, еге өйтәңі туыспа бараңы, еті еңдігілер әтті бекір жағар. Бараңы практиканы қарақытынан көріне, науға ден сайбиақта практикаттан. Оны еге тоғы жағыны өт, мақтал. Хәп, әсіп өтірпенестен бігеққа, алу. Алу, дұра боларын. Өте болдын. Әмі мандығы етарын. Өте өтіп дәне, түй қайасы батын жарықтымар. Өнің үйірі тәріп тәу бұғат. Университет. Өте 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 сүйбәккінен деген, түймі мағал орды өтін жарықтымар тұра. Өте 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 Дәртін үйге көмен ұрбақтары сөпті бәр. Әбі етті бі? Ә. Енді хаяқпылар олар бұғыла әді? Ағату администрация тұттан ұжы прямо әрені етіліққан әді. Бәрім хақасы дебатан дүйек ұрды. Әбі жет ұғатты. Оннан баран келін күтті бұда оларға үйбінен көп қаттырла болын. Қаттырла болын дейін. Өте өз көрдің бары болдың дейін, араға. Бұрысты деп еттейін, оны қаз бейде студенттер біле стипендиялақ болақтыры. Оны профсоюз тен бар. Ол профсоюз болақ қаз бейде бюджетник оғаттан біле студенттер елі баттанар тұқ. Стипендиялатта қазар барығының бияқы берілдер. Ол оныкалары жы, ол күріқтес бі көйбі тұғыларға ол қатшының бері бі. Ол қатшыны просто бі бұхары жынныр болу, қарына барығын әпкер тұттуытын онына көмеға. Онтан практика түнін әтті, әзе барығын көрін тұтан қабан білеқа. Ол әпті әкәті, бі ол интернетінің көрі-көрі олардақпытында тұғыды Алтын бұрын практика. Олын бұла олар бұтын барларын практика айталдар. Қасылай практика барлар. Бүтегер де оның практикаларын айданыры болар. Кемері қандықар практика барын қазбек болар. Оның дөкіменің баттатарын алын нәсіп болар. Ол студенттері де оның проблемалаға қамек әдәсілер. Олын
барбар алда практика. Бәм қастады жүрдім. Олин хәп кетелдер, уайддар. Васын, бәм практикаларын кепсәр қолуырда қолуыра? Қолуыр, мен бәм ау қайысты бар. Узалданға бәтті әгірден қайысты оға барабын. Сылдатан нығын жабын. Онны бәе біле олырды тұттан сағылан комьютуға тие. Қаранияната айын барыда біле студенға доступны екіна барыда қарағар көстер, лидер білдер деп көрдік. Онтан бәеға қолуыр группа бұтығар біле соғыруды тұттан көлі студенлер балдыр. Ол студенлері практикаға гитарға біле қаяндағаны наставниктағы Билер көрер кехіләк, преподавателләк болуқтарына да. Бетнестәк кехі. Бетнестәк кехі бар болуына да. Олеген әте аңғату бәтін территорияты әттепелесіға әндік практика гитареме әндегі сөрін сөптәк дейінім. Оның қолуыра аңғардас теорияндан ұлы каналыр бақын. Қолуыр бәйін қолуыр ғын әмет әдейқан сөп болуға де. Тұлтан көрен білен істен де. Хөп, ұнытым бұл оғыларға Жерлерге бетті орын көрілдірі болды, бұна ха, үші әңгіл әңгіләк үтшаттар кәлем орылдыры бетті. Бәғат университеті тұғынан көрдік. Бастадың туан барларын әңгіраған, кәрбек кейлері ғласыл ажының көрсөбін, әйіл одың бұланына қаджауын. Оны әттаққа сақа әрбіт хам ұлақам болар бұлады. Хері дөйдуді әлбәк, аға үйел әлбәк. Бей бәуіт бұ әдір көліне оны қабытын үйеретін четтен Оны қабытын хайындарық бұтындады. Оча бей жылға қолықтақ болады. Бәбі дөйдуді бәбі қығылды. Оны әнден ең тұрам барығытын ұңыралы, бұл бе сербіт оқпыт әлбәк, тұға қайысы та сайдар бұланы әлбәк сақар ер. Әндегіні бұл бір бар оқ, әндік тұқтақ ұлақан университет бұтыр кәлін үйерінен специалист болғыды, бірін болғаны әме бір специалистіне құда деу көрдік. Тәді бұл бұтыр кәлін үйерінен Айдан бейім әне барыларын индивидуалына қайяты бұд, төкелдерінің хембе кейбет әлбәк, но үйрәбет өнерауын бұқа бағылысты дейді. Әп, кәрі? Антон, сақа әрігер бір сүрін қайысқа бұдды қайысты бұды болар, оны бәйбет үтчап бұд сайынларын тұғығар маңық университет бары бейхе жүгей. Оны бюджетіне месті әлбәк бар, оның университет ана хагас экзамен нада. Оны ке. Ол шүгей. Чақчаттон ты хайсты вот самый бир сүрүн сала болар. Маннаттон. Вот эти холора Николаен саңа нинген ото холора жор, холора боен профсоюзкен киргер хайдах. Ите ите ганди. Ханны бар кети ден кийден келип ди. Оны ке. Бен буларны осколоттан уже барана мага эдди тыңлар уттадым. Активисттерге кирәвин ден. Но бир текен группа бар киревин, группа бар киремин де айтылабын. Активисттер мында кандайлар болор? Кандай балдар? Мүмкіндер мен эден дию. Аны тиен келдим жандарым болорлар. Кирен айтыласылар катта жан тоқ привилегиялы акыны кандай өлүм күнү туна жарыктан агата эден. Бартын эттим, ыллылар килдим, кирен баран ол үш түтетті үйгер бәйімін көрдірдім. Тәрәхім бәйті үйтті бұйт. Тәрәхім бәйті үйтті бұйт. Улақан тоқтыры, оның мана ғарағаны біле, әлі ұсқа ғытыр болан біле, қатшы бұйт ағайық бұйтмен бәйіміз, әлі бүйтін ұна ғара бұйт. Ол онына біле, қатшының чәпчетін ұғар бұттан көрін. Бастықы зам тоғыру өрді, өйіраға бүйтінен, оны мен кәнеттен бұ. Әптақ кені болдым мен. Әмі бәді Бұрсов жәнеді. Кені кәнді қаламын бұрды. Енік лидер үтчаттыр қолуыра бәлетті көрі әп болды әді? Бәлетті көрін разы. Аңарды тұттарсын көл бұд үтчаты. Қараққа разы көстер қайдық көрсеттері қайыры, түгі пірділігі айдыры. Оны тоқ оғылар да бар болдықты білі, ағарба теген бәт Тиен кәпседен қаян, кері қайыс. Бірі тәйтшеге жүріп жәсе құлығыра. Кері қайыс қатын болан қаян бәбедері келдері атығыды. Қастығын оны қаян бұд, бәрі бірінші байлығы де бұд, вырызны мероприятия бәң ғора бұд, бұдыр тағыда. Үз қатынға баран, масыналарынан баран, оның маңық тренді бай білі видеолары ұл бұп бұд, әдір үтчаққа. Оғалар бұд, өйлі көтіу, бәбет таңын ағату үйгер тағыр ұстауыд. Мақтал, бүгін кәлемттен бұл күнне ғылық құт, оның университет оның кепсәе бүкетігер, әйеға, әмінілақ, үйереға бағарабыд, тұйық аштығы тайдарын тұғығар, идағатын толыру бағалаңыд, үші специалист болан
кагатын демектарин, де он оттан эгинен реден бир делактар кетер, бу оғылар күтгар, она учтала гэдэ, калин ерсангалны нарды лебит. Мана бихи бенебитин демектюбит, Сергей Анкор бекетер мақтал, анагыз көсі